Alhamdulillah, segala puja maupun puji syukur kita kehadirat Allah Subhanahu wa taala yang mana berkat limpahan hidayah beserta taufiknya hingga kita dapat berkumpul bersilaturahim di dalam sebuah tempat yang dimuliakan, diberkahi oleh Allah Subhanahu wa taala. Salawat beriringkan salam marilah kita haturkan kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang mana beliau telah bersusah payah membawa agama kita minaz zulumati ilan nur, dari zaman kegelapan menuju zaman yang terang menderang seperti sekarang ini. Alhamdulillah. Yang ulun hormati para habaib ataupun syarifah dimanapun mereka berada. Kemudian yang ulun hormati alim ulama, guru-guru agama. Kemudian yang ulun hormati tokoh masyarakat dan jamaah peringatan Isra wal Mi'raj Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi perkumpulan nang kayak ini dirindukan oleh Nabi. Apalagi tadi kita mulai dengan pembacaan pembacaan simtut duror. Jadi banyak dibaca qasidah. Jadi mulai awal datang tadi ulun mendengar nang dibaca tuh qasidah beritaan nang pernah dibawakan oleh almarhum guru sekumpul. Jadi waktu ulun di Martapura sekolah pas takana guru Fahmi majar Munsid Sidin Bahari tangan kanan Sidin. Jadi Bahari mohon maaf katuju 4 festival hapsi macam-macam main grup An-Najib 4 nang rancak tuh 4 di Habib Ja'far Shodiq Syaukul Habib. Lalu rahatan Sidin pian maajar di kelas disambat Sidin Hafiji di Sidin Min di Sidin hendak beberapa hidup ikam lah di Sidin pun bah inggih nyetai hendak pujar ulun apa kuncinya umpati aku di Sidin kayak apa caranya dilajari Sidin pen membaca syair tuh. Syair nang paling Sidin katuju itu sebuting hama kolbi. Itu sebabnya guru Fahmi dibawa guru sekumpul menjadi penyairan Sidin. Karena di zaman Sidin tuh kadang nang kau membawakan hama kolbi kecuali Sidin. Sidin asli Marabahan, Juriat Datu Kalampayan. Itu guru Fahmi. Jadi dilajari Sidin cara membaca qasidah nang kayak apa, imbah itu berzikir nasyid nang kayak apa. Cuman ulun sebuting qasidah guru nang paling ulun katujui napa ujar Sidin dia nang dibaca tadi bi rasulillahi wal badawi. Nah itu karamat syairnya tuh benar-benar pian. Apalagi kita istiqomah mengamalkan. Lain kan wah ini macam-macam maulid. Bubungulan maulid wah ini nang menjugit-jugit tuh ada olah. Itu kadada lalu sanad nang menyambung ke guru siapa kita udah tahu. Kita kiblat orang Banjar nih pokoknya maulid tuh kemana ke sekumpul aja sudah kayak pada sekumpul membaca maulid gitu. Kita di sini membaca maulid supaya berberakat beritaan. Itu di sekumpul maulid baju putih beritaan sama serentak. Imbah tuh cara membacanya pulang tunduk seakan-akan Rasulullah tuh udah serah hadir di depan mata. Ya Allah Rasulullah tuh di hadapan kada mupang rahatan membaca qasidah bejugit-jugit tangan ke atas suul adab belum Rasulullah itu nang disebut ya kalau kurang bermaulidan nang kayak bedangdutan qasidah macam-macam dirubah nadanya. Coba almarhum guru sekumpul baharian kala sampai wah ini khotbiri kada pernah berubah nadanya jujur kada. Menurut jar guru di Martapura syair-syair nang dibawakan almarhum abah guru tuh nadanya Rasulullah nang malajari kada bedulakan mulai bahari sampai sekarang kada bedulakan. Apalagi nang syair Imam Badawi nang bi Rasulillah tadi itu ulun paling katuju membaca amun undangan maulid nang ulun baca pasti itu ada di situ kalimat nang paling ulun katujui nang dibaca tadi Rabbi inni qad madat yadi minka arju faidal madadi rabbi inni qad madat yadi minka arju
Bait pertama, Rabbi inni qad madadtu yadi. Apa artinya? Tuhan, sungguh sudah ulun ulurakan tangan ulun. Artinya berdoa. Minka arju, dari pian ya Allah ulun berharap. Faidul madadi, luapan pertolongan. Fa'aghithni, ya Allah tolong ulun, bantu ulun. Anta mu'tamadi, pian sandaran ulun. Bi Rasulillah, dengan berkat Rasulullah. Wal Badawi, dan Imam Badawi. Jadi di dalam qasidah itu diungkai guru Fahmi. Di sini ini minai qasidah ini benar-benar berakatnya. Napa guru jurulun? Di situ kita disuruh ketika berdoa ingatakan membawa ngaran Rasulullah. Lawan ingatakan di situ bertawassul yo jarsidin. Makanya di akhir daripada bait itu bi Rasulillah, dengan berkat Rasulullah dan Imam Badawi. Nah, jadi qasidah-qasidah yang dibawakan guru sekumpul nih biar sungguh luar biasa. Sudah mulai bahari sampai ini rami kadada ubah. Makanya maulid sidin nang terbesar di Indonesia nih, di mana di Solo lawan di sekumpul. Haul sidin mengkaya apa banyaknya, banyak benar haul sidin. Itu berkat ya kalau kita orang Banjar bagus kiblat ke sana. Jadi nang 200 tahun hanya ada nang kayak abah guru nih 200 tahun. Mbah Datuk Kalampayan kan wafat 200 tahun, disambung oleh almarhum guru sekumpul. Dan guru sekumpul ini keturunan juriat daripada Datuk Kalampayan tadi. Jadi jar guru Fahmi tadi imbah lulus dari sekolah Martapura. Ulun sekolah 2 kali. Pertama tuh di Semeh di Karaton. Imbah itu sore sekolah di Sekumpul. Ya kan pulang pergi aja. Jadi pagi jam 7 masuk sampai jam 3 keluar, balik ke asrama setempat, mandi-mandi jam 4 berangkat ke Sekumpul di Masykuryah atau Pondok Pesantren Guru Nur An-Nur Hidayatullah. Itu keguruan untuk pimpinan ulun bahari. SPP-nya pada Guru Nur tuh bahari 20.000 sebulan. 20.000. Amun di Hidayatullah Semeh itu 160.000. Murah aja kalau SPP-nya, cuman makan seorang tadi. Nah, jadi disiden di guru Fahmi pokoknya napa nang pelajari lawan ikam disiden dari segi maulidnya, qasidah, zikir nasibnya, amalakan, dan jangan disidinkan mengikuti manhaj nang lain. Pokoknya kita ke sekumpul aja disiden. Kayak apakah ikam di manakah disiden haluan ikam ngana goncangan ikam tetap dipegang ke sekumpul. Insyaallah disiden ikam merasakan apa nang aku rasakan. Jadi leh bulik dari Martapura, mbah bulik dari Martapura. Sekalinya dapat undangan, ulun pribadi kada pernah pesawat. Ketika itu undangan diundang orang Samarinda, wadah bos Rida, undangan di sana. Ketika undangan di sana, tiket pesawat tulak bulik ditukarakan orang. Imbah itu penginapan disediakan orang, bulik disangui orang. Tulak kami bertiga, berempat mulai Banjar, guru sidik kan, Citra Graha, itu keluarga juga. Imbah itu bulan sound system, kawan berdua, tulak turun mulai Banjar. Bulan Ramadan tuh haul guru Zuhdi, tulak majulun. Apakah ini yang disebut guru Fahmi? Ikam merasakan apa yang aku rasakan. Sidin kan berpesawat ke sana kemari, mudahan ulun merasakan juga. Akhirnya sampai ke Samarinda, ulun takajub dan kada menyangka pian. Sekalinya guru Fahmi ada juga di sana. Bersalaman sidin, guru bapak pian di sini jurulun. Aku undangan di sini sidin. Ai bapak, ulun undangan juga di sini guru kan tahu ikam merasa sudah nang apa aku rasakan sidin. Orang nama malakan qasidah sekumpul, maulid sekumpul. Itu kada kita lagi nang bicara gawian nang datang lawan kita. Itu bukti sudah. Ulun pribadi lulus dari pondok, padahal ulun abah, ulun ada kuliah bahai. Abah kan orang sarjana, sarik sidin, jar abah, nah waktu kuliah di sidin kan, penting dua ilmu tuh ini sidin kan. Anak sekolah aja pulang bahaya menarusakan ke Darussalam. Sekalinya dapat beasiswa ke Universitas Al-Ahbab di Hadramut. Ada bupada ulun abah, 4 tes ulun sorangan tes imbah lulus. Akhirnya bupada ulun abah, ulun lulus tanggal sekian berangkat jurulun. Jar abah, ikam kada ku izinakan. Ai kenapa bah jurulun? Ini sama pada kuliah. Aku nih disini mau nikam tulak. Kalau aku mati nang nyembah yang akan aku, nang talkin aku, maimami aku kayaknya siapa ujar jadiin kan. Lalu hatinya sesarik lawan kuitan karena cita-cita hendak ke sana.
Berarti sudah berapa kali orang anak menolakkan ditolak abah. Oh sekalinya ada hikmahnya. Imbah ulun tolak karena jadi berangkat ditolak abah. Adalah abah meninggal. Dalam ketika itu kan abah dalam keadaan garing. Dalam keadaan garing hikmahnya. Jadi ya abah sebelum meninggal tuh kuliah disidinkan di sini aja ya di UIN kuliah. Di UIN kuliah itu kan lain biaya seorang ben. Nang tapak kalah ulun sudah mendaftar di Martapura. Bah ulun sekolah ke Martapura aja bahaya ulun daftar sudah tapak kalah orang datang ke rumah guru ulun hendak menguliakan anak pian matan awal insiden sampai lulus 4 tahun menjadi insiden kan. Jadi nang tapak kalah ulun nih ada orang memberi rezeki HPGA insiden. Ikam belajar tauhid orang nang kada menerima pemberian orang hukumnya sombong insiden. Paksa mau kada mau menerima kuliah ulun. Unjalani akhirnya apa kadaluas disuruh majar di pondok man baul mahliga itu kadaluas umpat ini umpat itu. Alhamdulillah toh rezeki kita kada pernah maandak lamaran ke tempat gawin tapi kurang terus nang mendatangi itu nang disebut dengan sholawat di dalam qasidah sallu ala nuril ladzi araja sama ya fauza man shalla alaihi wasallama. Bersolawatlah kepada Nabi yang menaiki langit. Siapa? Nabi Muhammad. Ya fauzaman shalla alaihi wasallama. Betapa beruntung orang yang bersolawat lawan Nabi. Hidupnya dunia wal akhirat bahagia, rizkinya ada terus. Nah itu luar biasa. Nah jadi syair tadi menunjukkan Nabi yang menaiki langit itu siapa? Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah jadi pada hari ini kita memperingati peringatan Isra wal Mi'raj Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kita adalah tumat aja 10 menit lagi berikan wallahu alam. Nah jadi Isra itu kita ketahui dulu apa itu Isra. Isra itu perjalanan antara bumi dengan bumi. Nah kayak mulai sini ke Martapura itu disebut dengan Isra. Sedangkan Mi'raj itu perjalanan antara bumi dengan langit. Makanya kan ada as-salatu mi'rajul mukmin. Nah jadi kan Isra perjalanan antara bumi dengan bumi, Mi'raj perjalanan antara bumi dengan langit atau yang dibahasakan tuh kayak roket tuh termasuk Mi'raj tuh. Nah itu luar biasa. Peringatan Isra wal Mi'raj ini merupakan keberkahan lawan kita. Jadi di bulan Rajab ini banyak peristiwa. Yang pertama ibunda Nabi mengandung Nabi itu awal bulannya bulan Rajab. Kemudian Raja Al-Imam Salahuddin Al-Ayyubi merebut kota Palestina dari tangan tubuhan Yahudi. Itu terjadi pada bulan Rajab. Harapan kita mudahan di Rajab ini Allah bebaskan Palestina. Kayak itu aja sudah. Jadi Palestina ini sudah disebutkan Nabi bang. Ujar Nabi kada terjadi hari kiamat kecuali terjadinya perang besar antara umat Islam dengan Yahudi. Lalu ulama menyimpulkan perang besar itu terjadi di mana? Di negeri Palestina. Jadi amun terjadi perang besar antara umat Islam dengan Yahudi, ini kan Yaman angkat senjata sudah. Yaman angkat senjata artinya umpat melawan Palestina. Ulun hitung-hitung, ulun pikir-pikir, ulun baca-baca di dalam kitab. Parak sekolah di kiamat jurulun. Ading tulak rahatan Yaman perang lawan Israel, maka tulaknya ke Yaman. Sakulah di sana. Sebelum tulak tuh pandai ading, aku ini tulak ada. Jurulun yakin aku sudah ada tulak ke sana, ikam tulak sekolah ke sana jurulun. Tulaknya sesampai di sana mau WA pulang. Anu aja di Yaman tentara penjagaan kayak pagi aja. Ayo hak ada bapak yakin jurulun. Yakin Allah ada. Tulaknya sampai ke pondoknya. Sampai di pondoknya kada luas pulang. Inggris lawan Amerika pulang menyerang sebanyak 73 serangan di zona A sana. Jadi ujar nang ading kayak apa aku niji ayo mun kada ada pemberitahuan ikam dipublikakan tetap berada di sana fokus ikam menuntut ilmu jurulun. Jadi Amerika Inggris menyerang ke Yaman, mati syahid orang anak mikung, sisanya luka-luka. Jadi ulun pikir, ulun lihat di dalam hadis Nabi terjadinya perang besar antara umat Islam dengan Yahudi itu merupakan tanda daripada tanda kiamat. Mun sudah terjadi perang besar umat Islam dengan Yahudi, kiamat. Pertanyaannya kita ini sampai mana sudah hatam Al-Quran? Sebanyak apa salawat nang kita baca lawan Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam deh. Jadi nang lain di Yaman itu banyak nang matian sudah ujar nang ading. Jadi jurulun kan kada bapak ikam niat tulak mulai Banjar ke sana
jihad dua. Pertama jihadul akbar, jihad nangganal melawan hawa nafsu ikam, yakni nuntut ilmu. Kemudian yang kedua jihadul asgor, amun di sana orang angkat perang, menengkau 4 julur. Jadi jarang mama jauh, bah ikam nih jadi ading, kenapa mau mati aja, apa ini boleh ya, ayo pak julur di surga, berdebat julur. Yang ketiga mulut-mulut kuitan tuh rajen, bahari saulah macal. Cuman syukurnya tadi ditarik paguruan. Ini termasuk orang yang kada masih lawan kuitan, cuman abah pintar, ini kada masih lawan aku dicariakan sidin guru, sekira ulun nang masih. Akhirnya dicariakan guru tuh nah belajar ke rumah, termasuk guru pahmi. Jadi abah tuh memadahi amanah pesan tuh lawan guru. Imbah tuh guru menyampaikan ulun ngaran guru, kalau menyampaikan inggih pun tukang ulun. Nah jadi peringatan Isra wal Mi'raj Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam terjadi di bulan Rajab tanggal 27. Nah jadi kan ketika Nabi itu sudah dibacakan oleh Fikri Hanif tadi ayatnya subhanalladzi asra bi 'abdihi lailan minal masjidil harami ilal masjidil aqsa alladzi barakna haulahu linuriyahu min ayatina. Fikri Hanif sudah membacakan tadi. Ini rumahnya para kodoh ulun di Mahligai. Ini mun buan Ramadan menonton Hafiz Indonesia, ini masuk 10 besar. Juara berapa? 7 ke 6 deh kayak. Juara 6. Mewakili apa? Banjar semalam. Yang batu pulang MTQ tingkat provinsi juara 1 lah. Juara 1 tilawah tingkat anak-anak. Ini berbarakat belajarnya di mana? Tadi jauh di muka sini. Di Menarap ini di apa Masjid Nurul Qomar ulun hari lagi harus belajar situ juga wadah bapak BHK belajar lawan siden. Jadi belajar kerja jauh di Menarap aja. Cuman kuitannya mahatiakan bener lawan Quran nih pian. Lepas sudah tanggung jawab Fatihahnya ini bisa. Kada ada lagi ditakoni dikuburkan kuitannya kenapa anak kita mau sembahyang, kenapa anak kita mau sembahyang Fatihah. Sudah bisa. Lain halnya kita sibuk dengan dunia. Anak ada terperhatikan lagi Fatihahnya. Sembahyang pina kada kakaruan. Kita sembahyang mengaji sholawat banyak. Cuman anak ada terhatiakan di dalam surga, masuk ke dalam surga sudah dikiau Allah. Anak tuh ditakoni Allah, kenapa kamu ada sembahyang? Abah mama ada melajari. Jadi ujar nang kuitan kan, aku kada melajari karena aku kada bisa. Kenapa kada di sekolah kan? Ke pondok kah? Meskipun kada sekolah pondok, les akan barangnya sembahyang, baca Qur'annya. Itu yang perlu diperhatikan. Jadi Nabi diperjalankan dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa di Palestina. Jadi rahatan Nabi kan berjalan dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa. Itu Nabi itu sudah dihadangi oleh siapa? Oleh sekumpulan Nabi dan Rasul dari zaman Nabi Adam sampai zaman Nabi Muhammad SAW. Jadi rahatan sampai di mana di Masjidil Aqsa. Jibril ajar Allahu Akbar. Kemudian sidin qomat pulang Jibril. Nang menjadi imam ketika itu siapa? Yakni Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Nah jadi Nabi Muhammad imam di mana di Masjidil Aqsa. Makanya Nabi ini diberi gelar dengan Al-Imamur Rusul, imamnya para nabi. Jadi Nabi mulai zaman Nabi Adam sampai Nabi Muhammad ini jumlahnya banyak, kada kehitungan. Cuman ada kil-kil itu artinya apa? Perkiraan ulama. Cuman kada mau tamat juga. Mau tamat itu artinya kada pasti, kada tentu bujur. Jadi Nabi dan Rasulnya ada mengadakan 1240 ribu. Jadi beratan Nabi 1240 ribu itu mati. Cuman ada 4 orang Nabi yang masih hidup sampai wahini. Ayo ada yang tahu lah Nabi yang hidup sampai wahini 4 orang nih. Yang pertama siapa? Nabi Isa alaihissalam. Yang kedua Nabi Idris alaihissalam. Yang ketiga Nabi Hadir atau yang kita kenal dengan Nabi Haidir. Kemudian yang keempat Nabi yang masih hidup siapa? Nabi Ilyas alaihissalam. Lalu pertanyaannya 4 orang Nabi ini yang hidup di mana andaknya? Nabi Isa di mana? Nabi Isa di langit kedua. Itu Nabi Isa. Nabi Idris di langit keberapa? Di langit keempat. Amun Nabi Hadir atau yang kita kenal dengan Nabi Haidir. Ada yang tahu ngaran sidin lah. Ngaran asli sidin. Jadi siapa nang tahu ngaran asli sidin kada diazab dikubur. Imbahnya rezeki lancar, masuk ke dalam surga pulang. Ada yang tahu ngaran asli sidin lah. Ngaran asli Nabi Hadir itu atau Nabi Haidir Balya ibnu Malkan. Nah jadi di mana andaknya Nabi Hadir nih? Sidin bagiannya di sebuah pulau nang ada di tengah laut. Nah jadi amun orang ada mati di tengah laut,
imbah munjun misalkan gak ada bubulikan lagi, atau imbah napa pesawat kah tegugur kapal ketinggalan kada dapat lagi bubuhan tim SAR mencari nah maka itu dikuburkan oleh Nabi Hadir atau Nabi Haidir. Jadi Nabi Haidir tuh ya kalau tangan sidin tuh kada betulang. Suatu ketika pernah waktu almarhum guru sekumpul pengajian, ini ujar almarhum abah, hatan guru sekumpul pengajian kan ada orang, mohon maaf pakainya tuh kayak orang gila, datang kan kamu kan guru sekumpul kan kayak ini nah, ada mandak banyu di meja sidin, tiba-tiba orang nang datang tadi langsung menginum banyu guru sekumpul, mohon maaf pakaiannya kayak orang gila. Jadi ujar guru sekumpul tuntung Nabi Hadir tadi apa ngarannya menginum banyu sidin bulik sidin, lalu guru sekumpul ucap siapa nang hakun ngejar sidin menginum banyu bakas orang nang tadi, orang melihat kan pakaian kayak orang gila kada mau beresih ya kalau ada nang hakunnya saya ikung kada ada mengangkat tangannya. Jadi ujar guru sekumpul pundak nang menginumnya jar sidin imbah menginum tahulah bun pian siapa nang datang tadi itu adalah Nabiullah Hadir atau Nabiullah Haidir alaihi salam datang. Nah jadi jangan kita mengira orang nang di pinggir jalan tina melalain pakaian, ada yang terkadang rabit baju. Banyak kejadiannya biar Habib Hamid bin Abbas Bahashim Basireh itu kan pangkat beliau itu kan majizub tuh mohon maaf bahasa kasarnya tuh kayak orang gila atau kayak apa kada kaopang bakawan buhan kita ini kada kawa. Suatu ketika Habib Hamid bin Abbas Bahashim ini sidin bahari ada kalau sumur di higa sidin toh, sumur di higa sidin di higa makom. Jadi kan sidin bahar itu menimba banyu nang ada di samping napa makom sidin itu. Imbah itu orang kampung bicara apa tuh ya Hamid tuh ya bahasanya tuh gila aja menimba banyu nang di higa makom itu kada betah habis banyu itu ujar orang kampung. Tapi sidin tidak menang tetap sidin timba sekalinya kada lawas datang kawan sidin ya kalau berkapal mulai jauh sekalinya orang yang datang mulai jauh ini kawan sidin tadi pada makasih biblah berkat pian manimba akan banyu di kapal ulun selamat sampai Banjar. Jadi hakikatnya maksudnya apa? Sidin menimba banyu di higa makom beliau itu menimbakan banyu orang yang di sana. Jadi kan orang nang kayak itu tuh pada kalau dikira misal ada orang nang berpangkat kayak tuh wah ini ada kan uang sehan gelap. Nah itu daerah mana tuh kada tahu ulun Jawa kah? Nah jadi orang nang kayak itu tuh jangan kita sangka macam-macam dan kita jangan pernah meminta doa lawan sidin. Jangan pernah kita meminta doa lawan orang nang pangkat majijuk. Kenapa ulun di panik ulun Martapura sempat ulun bahari minta doa lawan Habib Abdullah Barakbah di Martapura. Sidin kan pangkat majijuk, mohon maaf aurat kelihatan dan sebagainya. Suatu ketika sidin pernah masuk ke dalam sekolahan kami. Jadi ujar guru bah ada bala apa nih karena di sekolahan kita kada lewas imbas sidin keluar itu esok harinya kebakaran sekolahan kami 5 kelas terbakar. Ini mun orang nang itu melangi suatu tempat. Ini orangnya jarang mau keluar rumah, tapi mun sekali keluar rumah kemana sidin berjalan berarti ada kejadian di tempat itu. Nah jadi kan minta doa ulun sidin beb doakan beb jadi cantok guru kenapa kan minta doakan orang nama jejak di sidin sidin kan wali julun kan ulun bahas juga guru wali guru julun doa sidin kabul itu wali majizub kita pangkat kita ini sidin mun hendak minta doa lan wali nang salik aja jadi sidin. Jadi kan ikam paham lah mun ikam minta doa lawan orang nama jejak pas sidin rahatan kademut doakan sidin mati doakan sidin dan ikam miskin ini orang majizub tuh ya kalau doakan sidin mati miskin kabul. Jadi jangan pernah kita minta doa lawan orang yang berpangkat majizub tadi. Nah itu luar biasa. Jadi Nabi Hadir itu macam-macam sidin menyamar. Kemudian Nabi yang terakhir yang masih hidup siapa? Nabiullah Ilyas alaihissalam. Di mana andak sidin di sebuah hutan rimba atau hutan nang lebat masih kada ada orang sidin bagian di sana. Jadi mun ada orang mati di hutan pesawat kah gugur atau apakah kada ada menguburkan insyaallah Nabi Ilyas nang menguburkan. Cuman kita wayah ini kakanakan kita nih katuju benar mendatangi tempat nang kayak itu kayak hiking apa naik gunung toh batu ke mana ke tempat-tempat nang sunyi kayak itu bagus cuman tadi dihati-akan sebelum apa ini ada sejarahnya kenapa orang tuh rancak hilang di gunung orang rancak hilang di hutan. Ulun pernah belajar tafsir di Martapura tafsir suratul Baqarah
Di sana dikatakan sebelum manusia menghuni buminya Allah, nang menjadi penghuni bumi ini siapa? Bebuhan jin. Jadi bebuhan jin nang menjadi penghuni buminya Allah Subhanahu wa taala. Cuman lantaran jin ini berbuat kerusakan di muka bumi, bahasa kasarnya kan berbuat kerusakan tuh model kayak betambang. Kita ini kan banyak berbuat kerusakan bumi, sudah umat Rasulullah nih, cuman Allah ini memandang kita ini umat siapa gitu. Nah jadi kan rahatan berbuat kerusakan di muka bumi, akhirnya jin ini diusir oleh Allah Subhanahu wa taala ke dua tempat. Masih di bumi, cuman lain yang tempat kayak kita. Diusirnya kemana? Ke pegunungan. Yang kedua diusir ke lautan. Di lautan ini ulama berpendapat ya muncul segitiga bermuda itu markas sebuah jin di sana. Nah jadi kan makanya jangan heran kita kenapa di hutan banyak orang nang hilang, di laut banyak orang nang hilang. Itu memang sudah tampak wadah bebuhan nang macam itu. Jin ini macam-macam ya bentuknya. Ini katuju menyamar tuh model kayak ular. Amun malaikat kan katuju nang kayak burung. Itu malaikat, tapi kalau jin nih macam-macam binatang-binatang buas. Makanya rahatan malam tuh kita mendengar suara anjingnya kalau mengaung Kak, atau suara serigala mengaung, suara lancap-ancap dia lagi meminta perlindungan kepada Allah. Berarti anjing tuh melihat jin ataupun iblis yang sedang berkeliaran, makanya ini mengaung. Jadi kita disunahkan untuk meminta perlindungan kepada Allah. Mengangkat tangan berdoa, bahasa Indonesia aja. Lain halnya ayam berkokok, itu tandanya ada malaikat rezeki berdoa yang baik di sana kabul insyaallah. Nah itu. Adapun apa ngarannya khadamnya almarhum guru sekumpul, ada yang tahu Datu Zapa, Datu Bedok, ada yang tahu Datu Bedok lah. Datu Bedok ini kan murid dari Datu Kalampayan. Jadi kisahnya itu rahatan guru siapa? Datu Kalampayan ke Mekah. Berkapal sekitar 2-3 bulan hanya sampai di Mekah. Bulik dari Mekah, Datu Kalampayan ini diiringi oleh seorang makhluk kenal menurangnya. Jadi kan bepadahai saya Datu Bedok nih, Datu ulun hendak 4 bulik ke Banjar. Jadi ujar siapa? Ujar guru, ujar Datu Kalampayan, ikan siapa geram? Jadi ujar Bedok kan, aku murid pian dari bangsa jin. Ayo hak ujar si dan mempen hendak 4 ulun balik ke Banjar, cuman pen kada mengalih ulun kalau kada bobot di kapal juga toh. Kada ujar Datu Bedok. Hak ku izin akan ke Banjar. Lalu rahatan Datu Kalampayan bulik dari pintangan Makkah ke Banjar itu kan biasanya 2-3 bulan. Ini luar biasa. Sebulan beliau sampai ke mana? Ke Banjar mulai Makkah itu. Kenapa? Karena ketika itu kapalnya Datu Kalampayan itu tak angkat sejengkal dari permukaan laut. Siapa nama angkat? Ya si Bedok tadi. Ngaran sidin tuh Bedokul Mina. Nah jadi sampai di Banjar, Datu Bedok ini bepadah lawan Datu Kalampayan. Guru, ulun berkhadam semasa pian hidup membantu dakwah pian. Amun pian meninggal dunia, ulun tetap berkhadam menjadi Datu Bedok. Berkhadam di mana ya Kang? Di kuburan pian. Itu menjaga duriat pian. Nah makanya bahari itu pernah kejadian di Kalampayan. Cuman wahnya gak ada lagi. Di Kalampayan itu Datu Bedok tuh bertampak wujudnya ada 2 ujar guru di Martapura. Nang pertama wujudnya itu ada ular nang genal. Nang kedua kayak tuha bungkuk atau orang Tuhan ini bungkuk. Makanya mun kita bakal kalakuan di Kalampayan. Makanya ziarah ini biar hati-hati. Ziarah ini bagus ziarah. Cuman hati-hati. Kita ziarah tuh menjaga adab di kubur tuh supaya kada katulahan orang di kubur. Ini rahatan ziarah ya Allah di makam agung mangsa tambuk besar sambat nang kada baik tuh. Itu katulahan tuh karena penjaganya adanya saret biasanya. Makanya orang macam-macam sempat kejadian di Martapura kan orang memacah kaca Datu Kalampayan langsung mati karena apa? Di situ memang ada khadamnya. Lalu Datu Kalampayan meninggal berkhadam melawan juriat Datu Kalampayan. Siapa juriat sidin? Siapa? Guru Sokumpul meninggal, pindah Datu Bedok ke Banjar. Ada tempatnya cuman enggak ulun sambetakan. Ada di Banjar tempatnya. Jadi orang tuh nang heboh itu rahatan pengajian sidin. Orangnya banyak. Pengajian ini orangnya banyak. Ini ke Banjar Datu Bedok nih. Rahatan pengajian itu kan haul kah, peringatan apakah banyak orang pakai drone, naik drone tuh ke atas. Jadi di drone tuh kelihatan benar-benar orangnya. Orang melihat takutanan. Jadi seketika itu langsung disuruh Bedok masuk ke dalam kamar aja.
Nah itu tuh almarhum guru sekumpul namain kuti itu imbah tuh hanya dibari lawan orang Banjarnya ada orangnya kawan Abah juga bang. Nah, jadi peringatan Isra wal Mi'raj ini menjadikan pelajaran kepada kita. Dengan peringatan ini kita disuruh untuk menggunakan iman kita bukan akal kita. Amun kita berpikir Isra wal Mi'raj, pikirakan Nabi tulak bulik masih panas tempat siden itu kada masuk akal. Makanya sekitar 40 tahun yang lalu ulun pernah ada membaca di sebuah kitab ada beberapa orang profesor, tapi ini profesornya lain profesor orang Islam. Bujurkah terjadi Isra Mi'raj tuh? Ujar buan profesor ini kan diskusi buannya. Jadi terjadinya Isra Mi'raj tuh apakah Nabi itu tulak dengan roh beliau wajah atau Nabi itu tulak dengan apa? Jasad beliau wajah. Jawabannya di dalam kitab Tanwirul Qulub ada Rasulullah itu Isra wal Mi'raj itu ruh dan jasad tulak sidin kemana? Minal Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa sampai ke Sidratul Muntaha. Nah jadi macam-macam peristiwa yang dilihat oleh baginda Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam merahatan apa peristiwa Isra Mi'raj ini diantaranya Rasulullah melihat ada orang yang menghantukakan kepala kemana ke batu imbah hancur kepala lawan otak jadi pulang hancur jadi lalu Rasul bertakun ujar Rasulullah kan ya Jibril kenapa gerang bubuhannya nih jadi ujar Jibril ketahuilah ya Muhammad mereka adalah orang yang semasa hidupnya kepala mereka tuh barat hendak sujud ton Allah artinya sembahyang. Jadi sembahyang kalau tinggalkan dan lain sebagainya. Orang yang semacam itu mendapatkan azab kena mantepakan kepala ke batu pacah jadi pulang. Bahkan mun sakit di akhirat tuh kada sebanding dengan di dunia. Kita ini kada bapak miskin di dunia asal amal ada itu aja. Kita mun sakit di dunia baharit parut ya kalau baharit napa pakaian dan lain sebagainya baharit dia rumah menyewa cuman sembahyang dijaga mengaji ada bersolawat ada paling lawas kita maharit sakit tuh sama Nabi 63 tahun itu paling kada 63 tahun imbah 63 mungkin kita taat lawan Allah masuk ke dalam kubur tuh pulang bukan berarti akhir segalanya kada di kubur tuh kita ditakuni menggunakan ini kemana dan lain sebagainya kubur tuh kita masuk ke dalam kubur itu kubur tuh mengapit kita jadi tulang kanan kita ke sebelah kiri tulang kiri kita ke sebelah kanan dan di alam kubur itu kadepnya luar biasa cuman ada yang kau menjadi penerang di alam kubur amal ibadah kita tadi atau kita misalkan berkubur di tiga orang yang hafal Quran 40 kubur ke kanan 40 kubur ke kiri 40 kubur di atas kepala di bawah batis kita bermakam di satu orang yang hafal Quran mendapatkan cahaya daripada orang yang hafal Quran itu tadi. Nah itu alam kubur tadi. Nah jadi peringatan yang semacam ini sangat berharga, sangat berberkah gesin kita. Apalagi ini kan siapa ngarannya bertepatan pula dengan kaulnya guru kita guru sekumpul. Biar hak orang namanya bati sidin nang kaya apa kita yakin aja guru sekumpul wali Allah Subhanahu wa Ta'ala. Guru sekumpul adalah guru nang harus diumpati karena terhimpun beretan ilmu lawan almarhum guru sekumpul tadi. Jadi kita jaga sembahyang karena oleh Rasulullah ketika sholat Mi'raj itu sembahyang. Ada sebuah kisah ini terjadi di Bandara Istanbul Turki dan ini kisah fakta dan nyata. Sekitar 10 tahun yang lalu ada rombongan jamaah haji kan hendak berangkat ketika itu dari Bandara Istanbul Turki. Ketika dari Bandara Istanbul Turki itu kan pesawat setempat lagi berangkat bebuhan bandara ini mengiawi kepada penumpang pesawat ini ya tujuan Istanbul Turki dan apa ngarannya Bandara King Abdul Aziz di Jeddah diharapkan untuk menaiki pesawat sebentar lagi kita akan melaksanakan penerbangan. Jadi beretan penumpang tuh naik sudah. Ada sebuting pian ini kada hakun naik. Ini kada hakun naik. Beberapa kali ini tadi kada hakun naik dipanggil sudah beberapa kali. Begana masih di bawah kada hakun naik. Alasan sidin kenapa kada hakun naik ke pesawat tuh ya? Sebutin gak alasan sidin karena sebelum pesawat itu berangkat sebelum sidin melangkahkan kaki menaiki pesawat sidin mendengarkan suara azan orang bekiawan sudah abur bukahan orang karena hendak berangkat tadi akhirnya ini tadi mendengarkan azan menyahuti azannya kalau imbah itu napa ditinggalkan pesawat sidin imbah ditinggalkan pesawat
sembahyang sidin. Ujar sidin, aku yakin Allah pasti menolongi aku karena apa? Aku mendengarkan panggilan sidin. Jadi barang siapa yang bertakwa kepada Allah, niscaya Allah pasti akan menolonginya. Akhirnya apa? Nini tadi mengambil air wudhu, pesawat tulak sudah. Kada berpikir lagi sampaikah kada aku ini ke Makkah, ujar sidin. Kada itu nang pikirkan sidin, sembahyang dahulu nang dipikirkan sidin. Imbah sembahyang napa? Allahu Akbar. Rahatan sembahyang sidin khusyuk. Jadi sidin itu kadang memikirkan nang ngarannya dunia, kadang memikirkan penerbangan, kadang memikirkan apa pesawatnya sampaikah kada sudah, kayak apa aku tulak kena ke Makkah, apakah aku sampat bahagia atau kada. Tetap sidin khusyuk nah memandang apa sajadah sidin, mengangkat takbir Allahu Akbar. Di dalam sembahyang kadang memikirkan dunia. Tuntung sembahyang maka kawas sidin tanang pulang duduk biar kita tuh berwirid lah, berwirid, baca wirid sampai 1 jam bagana di atas sajadah itu sidin. Sekalinya pesawat nang tulak tadi berbulik, nang 1 jam sudah tulak berbulik ke bandara Istanbul Turki tadi dengan tujuan apa? Tujuan bandara King Abdul Aziz di Mekah, di mana di Jeddah sana. Lalu bulik pesawat tadi. Alasannya kenapa? Ujar pilot, aku nih berbulik. Ujar pilot, kenapa? Karena ada burung pipit yang masuk ke mesin pesawat. Coba pikirkan, burung pipit yang halus kawan naik ke atas itu kayak apa? Baling-baling pesawat tuh kan ancak berputar kayak apa yang masuk ratik-ratik dia ngalih masuk. Ini maka kawa burung pipit yang halus masuk ke dalam baling-baling pesawat. Inilah amun kita yakin Allah Subhanahu wa Ta'ala akan menolongi kita, itu pasti ditolongi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya kita sembahyang dijaga. Kemudian apalagi wirid kita baca subhanallahnya tuh dibaca bagus. Alhamdulillah 33, Allahu Akbar 33. Ya kalau tunung sembahyang biasanya kita membaca itu ulun pernah membaca di dalam kitab Jawahirul Bukhari. Orang yang membaca itu sama dengan mendapatkan pahala haji lon umrah. Biar kada kau umrah, cuman kawa apa ngarannya membaca itu pahalanya sama. Tapi mun ada duit bagus bawa umrah, ada duit bagus bawa umrah tadi. Nah jadi kaitannya pulang dengan guru sekumpul subhanallah 33, Allah alhamdulillah 33, Allahu Akbar 33. Ulun diberi amalan abah, almarhum abah bahari sebelum sidin meninggal dunia. Ji ujar sidin kan, abah tuh maharit diabetes tuh sekitar 7 tahun sampai betis buruk. Dibawa ke rumah sakit ulin, jar dokter ditatak, jujur abah, kenapa maka ditatak jar abah ini termasuk orang ngalih bubat pian, ngalih bener bubat, ya abah aku kuliah minum obat, julunya obat, kuliah minum obat, kenapa? Kalau ku rusak keyakinanku karena obat di sidin kan aku menyangka karena minum obatnya aku ampih, kafir aku mati kan sidin. Oh maaf yang tuhok bener membawa ke rumah sakit kedai mah hakon, diambil orang hanya hakon, diambil orang memotor, orang kada kenal juga, orang gembut sana. Sidin asalnya kada kenal, cuman anak bu abah bubat dibawa ke rumah sakit ulin. Ayo sampai ke sana batis abah ini buruk ditatak ya. Jadi ujar abah, kada oh dan aku tatak bulik aja aku aja abah. Bulik abah batis buruk bulik. Jadi si dokter nih karena batis nih buruk sampai ke paha. Jar dokter. Jadi abah aku kada peduli amun ditatak batis kuning. Jadi sidin kayak pakai anakku memandiakan jenazah kok batis kuning karena jadi saksi ujar sidin. Dak biar aja seburuk-buruknya batisku aku anak bulik. Ngarannya kami anak nih mah pengen kata kepikiran nih lagi. Nah kayak apa nih batis abah disuruh orang bubat kada mau. Orang mah tetap masih aja maajar rahatan berapa masih maajar. Nah kalau musannif rahimahullahu taala jadi batis buruk betutuk tapi warak maajar sambil berapa. Jadi nanti dipikirkan abah tuh kayak presiden mati jadi kada memikirkan batisnya lagi. Cuman ada sebutin amaliyah sidin di sidin ambil dalam kitab Kutub di sidin di muka tuh ada ayat syifa ma huwa syifa'u wa rahmatul lil mu'minin. Banyak ayatnya tuh kadang sebutin tuh ya ambil di ayat sidin kan dibacakan ayat syifa atau jadi sidin kan kertas yang bertulisan ayat syifa tuh celupakan ke banyu imbah tuh jadi sidin kan banyunya ini lapayakan di ayat kemana ke batis aku nih jadi sidin imbah dilapayakan tuh sekali besok datang dokter ke rumah batis biar tumbuh pulang guru cuman tumbuhnya tuh kada tumbuh nang kayak asal lagi jari-jarinya pengkor dan lain sebagainya bobat nah bapian aku Allah nang obat ini sidin semua itu orang tauhid abah tuh paling anti sudah minum obat ulun pribadi gini ngalih banyak obat BPJS basic kada pernah terpakai sekali-kali. Kenapa? Karena iya tadi mau orang pondok tuh bawa obat ngalih bener pian karena itu ada tauhid di sana. Nah sebelum abah meninggal dunia tuh barang siapa ujar sidin nang membaca subhanallah 33
Alhamdulillah 33, Allahu Akbar 33 sebelum guring dalam keadaan berwudu. Kemudian imbah membaca itu bepada halun Allah Ta'ala, ya Allah ulun hendak bangun jam 2.30 misalkan, guring menghadap kiblat jam 2.30 tuh kemudian ada orang kayak menggerak kena. Jadi ini padilahnya apa Jarsiden? Rahatan aku belajar lawan guru sekumpul di Keraton. Abah itu kan rumah di Keraton. Bahari ada rumahan di sana ditukarakan almarhum Kai. Di sana berdiam, pas di belakang rumah guru sekumpul yang di Keraton itu bahari Abah di sana berdiam. Jadi guru sekumpul itu memandahkan barang siapa yang membaca subhanallah 33, alhamdulillah 33, Allahu Akbar 33 dalam keadaan berwudu kemudian guring menghadap kepada kiblat, inya mengamalkan itu insya Allah karena bermimpi lawan Nabi. Jadi kisahnya Jari Sidin kan sebelum Sidin meninggal dunia, aku mengamalkan nih Jari Sidin kan sampat sudah Jari Sidin, sampat sudah. Sampatnya itu cuman aku kadang melihat wajahnya Nabi, cuma dosa apa yang pernah aku lakukan. Jadi ulun gayai kan menyarikan bahaya ulun. Abah itu penyarikan benar lupa, menyarikan Sidin. Jadi rahatan apa? Aku berkumpul dengan kawanan Jari Sidin. Datang orang berjubah putih Jari Sidin kan. Kakawan ini berdiam, aku ini macal. Jadi Abah masih berpandir, masih bahapakan bahasanya itu dalam mimpi itu lawan kawan. Kakawannya nama kebadiaman, imbah orang tuh berjauh. Kawan tadi hanya remajahi. Ain ikam tahulah siapa nang datang tadi. Jadi ujar Abah jar kawan nang datang tadi adalah Rasulullah. Seketika itu Abah bangun guring menangis dosa apa nang aku pernah lakukan Jasin hingga aku kadang melihat wajahnya Nabi Muhammad SAW. Orang yang bermimpi Nabi itu balasannya pasti surga sudah. Aku hendak benar Jasin melihat wajah Nabi, tapi aku kadang pernah lagi melihat wajah Nabi Muhammad SAW. Kenapa? Karena aku masih banyak dosa. Ujar Jasin itu almarhum Abah itu apa yang diberi guru sekumpul amalkan, insya Allah berberkat di sini kita. Dalailnya ada, burdahnya ada, imdatnya ada. Kan kita nukar imdat dapat cincin. Biasanya kalau gula itu cincin tuh bagus dipakai menjaga-jaga diri. Jadi nang di cincin almarhum guru sekumpul itu wapak dari Imam Ja'far Shadiq lawan Imam Syafi'i, itu bagus dipakai. Itu kisahnya jadi guru sekumpul menulis di mana di cincin itu bahari rahatan di Martapura Sidin kan banyak orang yang kata tujuh. Jadi sihir nang harap tuh nah hendak menghantuk guru sekumpul, hendak membinasakan guru sekumpul, cuman sampai di atas atap kada sampai masuk ke dalam. Setelah ditelitik sekalinya ternyata di dalam rumah guru sekumpul ada wapak nang tulisan angka 654 ya Allah. Nah itu bagus dipakai berhadiah lawan guru sekumpul. Kisah penutup ketika almarhum guru sekumpul sudah wafat itu di tahun 2013. Ini kan rame-ramenya Masjidil Aqsa, guru sekumpul hadir di sana. 2013 Abah guru Saifuddin Zuhri itu kawan Abah. Jadi Sidin ketika itu 2013 sembahyang di Masjidil Aqsa. Ketika sembahyang di Masjidil Aqsa, beliau didatangi oleh dua orang imam Masjidil Aqsa. Yang pertama imam nang Tuha, yang kedua imam nang Anum. Imam nang Anum nih bisa bahasa Indonesia. Lalu ditakuni kenapa pin bisa bahasa Indonesia? Jadi ujar imam nang Anum tadi ulun S3-nya di Jogja, makanya bisa bahasa Indonesia. Jadi ujar imam muda, pian mulai mana? Ulun mulai Kalimantan Selatan. Ujar imam muda, pian tahulah di Kalimantan Selatan tuh lawan nangarannya Zaini Abdul Ghani. Jadi ujar guru Saifuddin, inggih aku tahu ngarannya Zaini Abdul Ghani itu guruku dan itu pun keluargaku. Sidin ulama besar sudah 10 tahun wafat meninggal dunia. Jadi ujar imam muda tadi, bujur gerang Sidin sudah meninggal dunia. Jadi ujar imam muda tadi, asa kada percaya aku Sidin sudah meninggal dunia. Jadi ujar guru Saifuddin Zuhri, datang ke Banjar takuni, iya sama 10 tahun juga sudah Sidin meninggal dunia 2013 itu. Jadi ujar imam muda tadi, sekitar 4 bulan yang lalu ketika terjadi peperangan antara Palestina kan dengan bubuhan Israel tuh, bubuhan Israel. Jadi kan bubuhan Islam ini dikepung mengungsi ke bawah Masjidil Aqsa itu. Ketika mengungsi ke bawah Masjidil Aqsa, makanan kereda, hendak makan, duitnya kada kau menukar, kesian buhannya.
Lalu di saat nang seperti itu datanglah seorang kiai muda yang ngarannya Zaini Abdul Ghani. Ujar Sidin 2013 Sidin meninggal berapa tahun berapa? Jadi ketika itu imam muda tadi menampaikan Sidin berfoto berdua guru sekumpul. Jadi takajud guru Saifuddin, maka orang sudah wafat kenapa kau berfoto nih berdua? Itu pang walinya Allah Subhanahu wa taala. Narahatan dikepungnya umat Islam di bawah sana akhirnya apa ngarannya datang kiai muda yang pertama tuh memberi almarhum guru sekumpul itu sekitar 250 juta nah jisin makanan kulik sini. Lalu 3 hari setelahnya datang pulang guru sekumpul. Lalu imam muda ini takajud, pian nih manusiakah lain, jinkah atau malaikatkah? Di luar sana penjagaan ketat, imigrasi tutup, kayak papian masuk. Jadi guru sekumpul Allah syahid ujar Sidin. Nah jadi ketika datang yang kedua almarhum guru sekumpul itu memberi duit sekitar 300 juta disin makan umat Islam nang 4.000 di bawah Masjidil Aqsa itu. Balik pulang guru sekumpul. Setelah 10 hari datang pulang guru sekumpul memberi duit sekitar 500 juta memberi disin memakani orang nang ada di bawah situ. Nah jadi imam muda tadi bepadah lawan almarhum bepadah lawan guru Saifuddin Juhri. Ujar imam muda tadi aku kena hendak nah tulak haul Sidin. Lalu jar guru Saifuddin Juhri sekitar beberapa waktu Sidin melihat ternyata imam muda ini kada sempat menghadiri haul guru sekumpul karena beritanya sudah ditembak oleh Yahudi. Rahatan salam langsung ditembak sakit Sidin. Tepang kejamnya bebuannya. Nah jadi guru sekumpul ini meskipun Sidin sudah wafat Sidin melihat lawan kita, cuman kita nang kada melihat. Guru sekumpul itu belum pernah membaca di dalam sebuah nukilan itu Sidin bersedekah dalam sebulan itu 100 juta. 100 juta Sidin bersedekah. Itu almarhum guru sekumpul. Lalu yang dialami oleh Kiai Haji Ahmad Bakri hatan Sidin pengajian Babinian di Lutfia. Ini kisah dari Abah. Sidin pengajian di Lutfia. Ketika itu tiba-tiba almarhum guru sekumpul itu berjanguk, modelnya itu di mana? Di jendela. Lalu ketika itu kan ngaran guru Bakri ini melihat Pak Guruan datang, tutup Sidin pengajian. Wallahu a'lam di Sidin aku anak ke Martapura. Kula ke Martapura ziarah, ketika ziarah betakun pian ada ke rumah inggih ada belang ndak melihat majelis murid ndak sama kada lo ndak di Sidin. Nah jadi kita nang berbuat di kapalnya guru sekumpul, kita nang berbuat umpat apa nangarannya amalan Sidin, insyaallah Sidin kana nang bertanggung jawab. Sidin kana nang bertanggung jawab. Nah mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memberikan keberkahan lawan kita, berkat kita memperingati Isra wal Mi'raj, kabul hajat beritaan, berkat memperingati apa haulnya almarhum guru sekumpul mendapatkan nazurah pandangan beliau. Mudah-mudahan hajat kita nang kada dikabulkan Allah. Anak-anak kita dijadikan anak nang soleh, anak nang soleha, taat kepada Allah Subhanahu wa taala sugih dunia dan akhirat. Mungkin kiranya ini yang dapat ulun sampaikan, salah hilap mohon maaf. Unzur maqala wa la tanzur maqala wallahu muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.